asak mali manga ning re shaloi Tingse grai sharawng na Tingse nnan jum ai hte, anhte nambat langai kita tit chyu i, nambat langai sumri hpe lang na mayat dum ai, moi mying kaba ai, asu daw ni na mahkawn hpe dai hku dum lai wa. Moi gaw ta ngai hte rai nga, ate matsing da. Ndai hpe asak masum mali ning re shaloi ndai hte dum ai. Dai hpang e, anhte Myen mung na ahpuji ung nga hpe key D hte A7 shawng chye ai. Dai hpe, ndai chord lahkawng hte asak manga kru ning re shaloi ndai shawng hpang ai. Dai hpang kachyi mi asak kabau yang minor chord ni loi chye dum wa, B minor, E minor ni, minor chord ni loi chye wa, A minor, E minor, dai ngut jang, A minor shara hkawng masum chye dum wa ai. Dai hku shara chye dum wa ai. Dai ni hpe lang wa. Ngu yang major chord ni law law chye dum wa, key C kaw na hpang ai. Ndai hku hpang tim hpang ai, ndai hku hpang law law chye dum wa. Ngut jang, round chord ngu ai ndai chord family ni dum hpang wa hku rai nga. Dai ngut yang, lead guitar grai sharawng ai majaw, lead guitar hpe nnan, sara gumhkawng la, Jinghpaw ni yawng chye, sara gumhkawng la gaw, lead guitar sharin hpang wa, do re mi hte hpang ai. Nnan dum yang gaw grai yak ai ndai. Dai hpe shara shagu dum. Dai ngut yang loi mi position ni galai wa. Dai hpe shaman ju shaman. Hpang e. Dai hku shaman shara shagu shaman wa na he. Tingse sharawng ai kaw na, ndai rhythm dum ai kaw na, lead guitar dum ai ga de hpang wa hku re, asak 10 jan 20 ning hkan wa.